Shalom menjua-jua perpeluni GBKP Ica PPK Meringan, khususnya jemaat GBKP Rengun Gedung Johor. Terpuji dengan termulialah gelar Tuhan arah kepulungan dura seisi jabundu ibas PJJ ta minggu endah. Kata dibata sejadi palas PJJ ibas minggu tanggal 10 walu setanggal 24 April tahun 2020 sada endah ibuat ibas kitab sada Korinti. Mari dage sioge dage ras-ras kitab sada Korinti bindu 10 telu ayat sada se ayat 10 telu. Sioge dage ras-ras kencang goi bena kendu PJJ bas jabu-jabu dunari alurende dengan ertoto sueras panduan buku PJJ ta. Mari dage sioge kata na bagenda keleng ate bicara beluh kelpe aku ngerana ibas kerina cakap manusia. Jana ibas cakap malaikat pe, tapi adila akur keleng ate mankalak si deban. Maka kai si kubelaskan lalebi asangkan gung si erbulna, entah pe penganak si erdeping. Aminagia lid ibas aku pemere ernubuat, aminagia kuateh kerina rahasia, jana lid ibas aku kerina pemeteh. Aminagia cukup kini tekan kuseh maka ngasup aku mindahkan deleng pe. Tapi adilah aku erkeleng ate nandangi kalak si deban sia-sia ma aku. Bicaraku sumbangkan pe kerina tang-tangku, jana bicaraku korbankan pe diriku seh mate gunandatkan kemegahan. Tapi adilah aku erkeleng ate nandangi kalak si deban la boleh untung naman bangku. Kalak si erkeleng ate ia harus megenggang mahuli la percian la megancang ukur la sombong, ya labo mekarus lancarikan untung manbana saja la pergelut langkira kesalahan kalak. La meria ukur na adikala erbahan si jahat, tapi ikut meria ukur ibas si benar. Kalak sirkelang ate ngasup gengken kai pe, te makalik si mahuli ibas kerinana, tetap pengarapan dengan sabar ibas kai pe. Kekelengan la kering adi nubuat masak kap ngerana ibas bagai-bagai cakap kesah ngadime jana pemeteh pe masak nga sebab pemeteh ras nubuat ta labo dem tapi kencara pagi siku dengan serta beneme silaku dengan la serta asum anak-anak dengar aku pengeranangku perukurku ras pengertinku bali ras anak-anak. Tapi kanca aku dewasa kutadingkan kerina biak anak-anak kai sidah kita genduari endah bali ras awi si meremang-remang ibas cermin tembaga. Tapi pagin kerina sidah alu petala-tala pemata silit ibas aku genduari lengadem. Tapi pagin pemetahku jadiku dengan serta bali ras pemetah dibata karena aku dengan serta kap. Dagi lit telu si tetap harus idalankan. Kini teken man Tuhan, pengarapan man dibata, kelang ate man kalak si deban. Jana si penting na ibas si telu kelengi kalak si deban. Sejenda palas ogenta ibas minggu enda, jana temata kap meteh si penting na ibas kegeluhan. Kekelani Tuhan adilit anak-anak ta entah kade-kadeta si terkenal ia perban ia jenius, perban ia jago, hebat, sukses, rasi debana tentu bangga ke kita. Payah talang adilit anak ta entah pe anak kade-kadeta berprestasi ia ngasup ka ia menguasai lebih dari 20 bahasa. Bagi sekala anak si tergelar Timothy Donner berikut enda. Si asalna New York nari, ija bas umur 13 tahun, ia mulai mempelajari bahasa Ibrani, bahasa Arab, bahasa Rusia, Mandarin dan lain-lain. Hingga saat ini ketika umurnya sudah menginjak 26 tahun, dia sudah menguasai 23 bahasa dari berbagai negara di dunia. Tentu hal enda lah biasa mau bagi
Semaka dilit anak ta bagai bangga kelma kita. Tapi rikutkan palas PJJ ta sekalian dah. Lid kebaikan si lebih membanggakan kel. Sila bo kerina jelma ngasuk ngelakukan cak. Mari si pabagas si pengangkan ta arah peda Rasul Paulus man perpulungan i Korinti enda guna bacin datkan jawaban na. Perpulungan sini kalangi Tuhan surat Korinti enda emakap surat Rasul Paulus man perpulungan i Korinti si artujun guna pagagahi kini tekan perpulungan arkitekan paksa si lid pengajaran si papa si memecah belah kinirsadaan perpulungan konteks napasa si jemaat si tading i kota Korinti ija Korinti emakak sadap kota simbelin kota pelabuhan kota pusat perdagangan si ije tading berbagai-bagai jelma si berbeda budaya ras latar belakangna jana sendalanan rasi sieta maka Rasul Paulus sebagai seorang rasul yang lahir di kota Tarsus, ija Tarsus emakap ingan perjumpaan dua budaya, emakap budaya timur ras budaya barat, budaya Helenis ras Yahudi. Ija ia nggo terbiasa ngelu ibas kemajemukan. Maka bukan hal yang baru Rasul Paulus menghadapi situasi dan konteks jemaat di Korinti pas paksa si sebabna pelayanan Rasul Paulus pekenca yang ngalokan Kristus ia fokus ku perpulungan i Antioquia si ije mayoritas kalak Junani sebabna rah teremna kalak si labo kalak Yahudi si nggote man Kristus. Jadi labo hal si baru man Rasul Paulus ngelai perpulungan si berlatar belakangkan budaya berbeda-beda bagi si Korinti enda. Cana ibas paksa si perpulungan i Korinti kita kan kemajemukan dilanda perpecahan antara kalak Yahudi singgelu iteru undang-undang Taurat ras kalak si non Yahudi silabo tandai nape undang-undang Taurat kalak Yahudi gelu patuh ngikutkan undang-undang Taurat sirana ibas Tuhan nari erkelangkan Musa menjadi patron man bangsa Israel man kalak Yahudi ia maka arandalankan undang-undang Taurat mengiandatkan keselamatan tapi berbeda ras kalak silabo kalak Yahudi dai singgote man Kristus labo ia patuh ngikutkan undang-undang Taurat misalnya dalam hal bersunat labo ia bersunat bagi kalak Yahudi semaka terjadi pengkotak-kotakan i tengah-tengah kalak singgote man Kristus si tading i kota Korinti enda terjadi penolakan ibas kalak Yahudi nari kita-kan kalak singgote man Kristus silabo kalak Yahudi silit i kota Korinti landalankan undang-undang Taurat bagi ia. Menggosidat kira-kira kuga gambaran perpulungan i kota Korinti enda semaka terpecah-pecah. Maka si jadi solusi si tawarkan Rasul Paulus guna jadi pengikat pemersada antara kalak Yahudi ras non Yahudi sada ngenca kai maka keleng ate si senakan Rasul Paulus ibas ogenta basada Korinti bindu 10 telu enda. Kata keleng ate ibas bindu 10 telu enda adisinan bas bahasa aslina ipake istilah agape. Kaikin artina agape. Agape artina emakap keleng ate sila ersibar. Keleng ate tanpa syarat singgit ngalami salah kalak. Desken keleng ate sekalak bapa nandangi anakna. Ija adi sekalak bapa ku anakna ku gagia anakna kai dia kesalahan anakna git tetap ia ngaloken anakna. Bagi keleng ate di bataman manusia ia makna agape.
Ibas bahasa Yunani, lit piga-piga istilah guna nurikan kelang ate selain agape endandai. Kai si pemena emakap pilia. Pilia emakap kelang ate si mengarah kubas hubungan persaudaraan, hubungan ikatan darah, ras hubungan persahabatan. Jadi antara kala si bersahabat, si bersaudara ngengen sama kalit kelang ate sini gelari pilia enda. Sedangkan si peduakan istilah kelang ate bahasa Yunani si deban selain agape emakap eros. Eros emakap kelang ate si mengarah kubas hubungan antara lawan jenis, antara dilaki ras diberu. Kelang ate kita kan lit sura-sura, lit hasrat ijen. Tapi bas ogenta enda istilah si ipake guna nurikan kelang ate sini ajuk Rasul Paulus man perpulungan i Korinti emakap agape. Kelang ate sila ersibar, kelang ate si tanpa syarat dengan penggit ngalami salah kala. Labo ban kade-kade maka kelang ate, labo perban ketertarikan fisik maka turah kelang ate. Tapi kelang ate sila ersibar man sapi-sapi ia bagi pengkelengi Kristus man manusia. Ia solusi si isenakan Rasul Paulus guna jadi pengikat antara perpulungan i Korinti si paksana dilanda perpecahan. Maka pembahasan karena kelang ate enda merupakan lanjutan pengajaran Rasul Paulus karena pemerai kesah si badia si sekena ibas bindu 10.2. Ija Rasul Paulus ibas bindu 10 telu enda nuliskan karena biak kelang ate alu pengarapan gelap perpulungan i Korinti enda singgo ngalokan erbagai-bagai pemerai kesah si badia. Ipakai kena min dirina desken kula melala ring-ringna arbagai-bagai fungsina krina icema ia makikan pemerai Tuhan pemerai kesasi badia guna nahkan kelang ate. Makana ibas ayat si pemena inanai tegaskan Rasul Paulus maka bicara belu kelpe aku ngerana ibas krina cakap manusia cena ibas cakap malaikat penina. Artinya, enda berkaitan ras anugerah karunia kesasi badia. Si mungkin erbahan perpulungan belum ngerana ibas berbagai-bagai cakap bagi rasul-rasul ibas nusurna kesasi badia ibas wari Pentakosta. Maka terus kenaka belum gia ernubuat kuat gia kerina rahasia ibas doni enda ngasup gia aku mindahkan deleng adila bolit biak kelang ate ibas aku sia-sia minaka. Artina kai ise pecel mana uga gia jago na ia uga hebat ras sukses na gia ia ibas ngerana ibas na kenubuat rasideban. Tapi adila bolit kelang ate was ia lalit gunana si krina bagai kira-kira. Maka seterusnya ibas ayat 4 se ayat 5 ikatakan Rasul Paulus bagenda kala sir kelang ate ia harus meganggang mahuli la percian la megancang ukur la sombong ia la mekarus lancarikan untung man bana saja la pergelut langkira kesalahan kala. Seayat 5 saja lebih. Adi si pakai jadi curminta biak siapa ini singgolit ibas dirindu. Tentu jadi pertanyaan refleksi man banta mah bagai. Artinya icenda Rasul Paulus ngajuk perpulungan i kota Korinti segelana ibas praktek kegeluhan selaku kala Kristen. Lid minterida biak kelang ate dai. Ija kala si golongan Yahudi si patuh nandangi undang-undang Taurat. Lamin megancang ia kap nabana. Penting nakap nabana, bersih nakap nabana kita kan ngikutkan undang-undang Taurat.
sedangkan kalak singgo man Kristus silabo kalak Yahudi, silabo nandai undang-undang Taurat ianggap na najis. Maka ibas ayat 6 katakan na, lamria ukurna adikala erbahan si jahat, tapi ikut ermeria ukur ibas si benar. Artina Rasul Paulus ijenda ngajuk gelap perpulungan ersada arihna, labo ia saling menjatuhkan, la ia menganggap dirinya paling benar, sedangkan kalak lah benar, hanya kita kan berbeda prinsip geluh. Sebab si utama na makap let men biak-biak keleng ate bas iya. Semakai katakan bahasa ayat pitu kalak sir keleng ate ngasuk gangken kai kaipe. Bicara lit giala bagi ukur, lagi bagi surah-surah, lagi cocok ia kapna sapi-sapi ia seperpulungan ngasuk min ia ngalokan teman na ugalit na. Sebab si utama na makap biak arkalang ate teridah arah kegeluhan selaku kalak singgo teman Kristus. Dagai kain dia makna kata dibata sisahkan arah PJJ ta minggu endah. Biak-biak kelang ate si isenakan Rasul Paulus ibas ogenta endah. Arusna lape itapsirkan kel ngom siangka. Ngom siat tah kuga caran dalam kenca. Maka tadi praktek na naring kenca. Adibas ayat pitu katakan maka kalak sirkelang ate endai ngasup gengken kai kaipe. Dan ingatkan kita maka kalak silik dibas ia kelang ate teridah kualitas kini terkena. Kalak singgo dewasa ngenca kini terkena si ngasup kelang ate ngalokan kalak si deban bagi litna. La ia percian, laka ia mekarus lancarikan untung manbana saja. Langkirai kesalahan kalak. Adi meriat dengar siakap mencarikan untung manbanta saja. Lengabo dewasa kini tekenta Jana adi meriat dengar siakap ngenahan kalak arbahan jahat. Surak kita tepuk tangan ngenahan kalak si balas-balasan. Pelengabo dewasa kini tekenta sebab kualitas buah kini tekenta teridah arah biak-biak kelang ate si icidakan kita bas kegeluhan ta. Makana adilit kape sidah teman ta kesusahan mansampatan tapi baci dengar madah tunduh ta. Lengah boy katakan kita dewasa secara kini terkene. Sebab kalak silit ibas dirina biak-biak kelang ate labo ia nyaman ngidah kalak si deban kesusahan. Labo ia banci tunduh ngenen kalak si perlu mansampatan. Maka kegalani Tuhan selaku kalak sir kini teken singgo leben ngenanami kelang ate Tuhan arusna la banci kita sini adilit teman, adilit keluarga ta si mansampatan. Labo kita tega la noto kencalah gia. Maka selanjutnya dai bas ogenta endai katakan maka kalak sir kelang ate ngasup gengken kai kaipe. Artina kai? Artina kita selaku kalak singgo itebusi dosa-dosanta. La kita murah kecewa. La kita murah merawat tapi kelsehan di kune lid sila bagi ukur ta si terjadi. Tentu apa ipe kita endah lid pernah pengalaman ta, pengalaman tidak enak ibas kita nahken keleng ate. Mari coba ingat-ingat. Bas ukur ta mahuli, bas ate ta nampati, bas ate ta nahken keleng ate. Pihak enggo salah kita. Pihak katakan kalak kita beluh-beluhan. Pihak katakan kalak kita cari muka, rasidebanna. Padahal ukur tandai mahuli. Ate ta nahken keleng ate. Tapi pihak salah tanggapan kalak. Hal wajar. Tantangan manbanta selaku kalak Kristen. Tuhan Yesus saja ipakukan kayu persilang. La tanggung. Padahal ukurna menghuli. Emkap guna mencidahkan dalam keselamatan manusia. Mencidahkan cara geluh si payo si ngenate Tuhan. Tapi ia ipakukan.
Maka labo heran adi kita ibas kita nahkan kelang ate tanampati teman. Justru kita dihina. Ikatakan kita cari muka, nampilkan bana. Tapi olah men sempat surut ukur ta gunanahkan kelang ate. Gialit tantangan si bagi rupa. Lagi alit kalak si arbalas nandangi kelang ate si pesekita manturang ta seninata kadeta ras teman seperpulungan ta. Ola kamin erman kita surut ibas dahin kelang ate. Sebab te kita mata Tuhan perdiatekan kita kah. Kakalan Tuhan temata bas PJJ ta minggu enda emakap mata si penting na ibas kegeluhan. Enda jadi persingat man banta, bas kita dalani kegeluhan ta, maka labo asa buena kebayakan ta, si penting na kel bas geluh enda. Labo soal piga motor ta, entape piga kilo emas ta bas doni enda, si jadi hal si penting na bas kegeluhan ta. Labo kaku gajago na IQ ta, entah IQ anak-anak ta, si menentukan kualitas kegeluhan ta. Jangan labo ka terjang kesuksesan secara doni si penting na kel ibas kegeluhan ta. Tapi si penting na maka uga kita asa ngasup asa gagah ta makekan geluh ta gunanahkan kelang ate. Ya si penting na. Maka marilah si pupuk dage biak-biak kelang ate bas dirita. Kelang ate tentu labo terjang ibas biber ngenca si belaskan mabage. Labo terjang kata-kata, tapi pe harus terida arah perbahanan si tep-tep wari. Sebab bagi katakan kami dai, kelang ate maka soal kedewasaan kini teken. Kedewasaan iman. Maka kelang ate Tuhan singgo sialoken tep-tep wari, tiap kenca kita medar pagi-pagi, lah si teruskan man sekelewet ta. Carana kuga, mulailah dari hal yang kecil. Mulai dengan senyum sapa. Arah senyum sapa ta enda petridah magalit biak kelengati bas kita. Jumpa kita ras temanta cirem ayota. Labo sebaliknya. Kugaka adi labo kita jumpa ras ICP adi rumah nga kita lalap. Banci pakaikan arah media komunikasi. Manfaatkan media komunikasi ta enda guna saling bertegur sapa. Saling membagikan ayat-ayat Alkitab yang menjadi penyemangat manta-manta. Gelana ia pe meriah ukurna. Cenari peduli. Pedulilah kita mankala silik sekelewat ta. Baik teman ta sada sektor, teman ta sada gereja, teman ta sada kini teken pas doni enda. Bage pe tetangga ta si berbeda kini teken ras kita pe. Adi peduli kita teman-teman ta. Tentu syete tepung katawari ia sakit. Syete pak sana ia receda ate. Syete kai pergumulan na. Semaka banci kita nakan keleng ate. Maka ibas memupuk biak keleng ate banci si bahan alu cara notoken. Totoken teman ta. Totoken jabu-jabu si pak sana kesusahan. Totoken korban bencana. Totoken teman ta si terpapar COVID-19 pak sae. Siapa maka kondisi masa-masa pandemi COVID-19 enda lengalalak rekedungan. Tapi justru ijemo iberikan kesempatan man banta guna hadir jadi berkat. Labo kita dekang geluh pas dunia enda pe. Maka tupung kita geluh dengar, jadikanlah geluh ta enda berkualitas alu cara neken kekelengan. Sebab masih pentingna bas kegeluhan enda. Maka kekelan Tuhan sehubungan ras hut GBKP entape peringatan sahna berita si meriah ku kita kalak karo ibas tep-tep tahun na enda si rayakan ibas tanggal 10 walu April. Jana ibas tahun enda gosa 130 sada tahun. Berita si meriah seman nini-ninita nai. Maka ngatakan bujur kita man Tuhan. Sebab adilah seberita si meriah man nini-ninita nai. Tentu kita pelabo nandai Kristus. Labo nandai di bata.
Krina tentur kita akan kelang ate Tuhan ngendaman banta ar kelang-kelangkan para misionaris. Labo kurang dahin para misionaris naik, tapi pandita-pandita si kirim ku tanah karo marenda. Labo kurang dahin na. Tapi perban kedewasaan kini terkena mendorong ia guna ipakaikan Tuhan semaka dungna kita kalak karo epengko nandai Kristus. Ijandu be tantangna ibu luhawar nge berita si meriah ese. Tapi genduari go ku sebelang-belang tanah karo. Bahkan di luar tanah karo pe nggo enterem kalak karo si teman Kristus. Maka man banta kita kalak singgo ngalokan berita si meriah marilah sidalankan kata di bata. Jadikan kata di bata jadi motivasi, jadi pergegah man banta guna tetap nehken keleng ate man sekelewet ta. Terpuji gelar Tuhan arah geluh ta. Amin.